Buenas tardes. Es la primera vez que estoy aquí en vuestra casa, en la Casa de la Valor, y estoy encantada de haberlo hecho. El acontecimiento que nos ocupa y nos reúne es la presentación del libro de doña Josefa García Vives, socia de la agrupación literaria Amigos de la Poesía. Es un libro de poemas que lleva por título Marcada. En él, Josefa García interpreta sus silencios, los embellece con intensidad intimista y vive en ellos dándole forma en el papel. Su mundo es limitado, pero su fuerza y su voluntad lo eleva y lo hace grande. Hoy aquí, un grupo de compañeros de nuestra asociación, la Agrupación Literaria Amigos de la Poesía, esperamos representarla bien. Daremos lo mejor de nosotros mismos, recitando su poesía. Pero antes de todo eso, quiero presentarle a ustedes la mesa. En ella está la concejala doña Carmela Peña, de Política de Igualdad, la autora Josefa García y el presidente de Amigos de la Poesía, don Pedro José Moreno. Él será el que presente el libro, por lo tanto cedo la palabra a don Pedro. No sé si usar el micro o si sin micro se oiría. ¿Mejor con micro? Pues vamos con el micro. Pues buenas tardes a todos. Agradecer su presencia, porque la poesía no es que tenga así muchos adeptos que digamos, pero sí que los merece tener. Entonces estoy sorprendido por su interés en este acto, no solamente por el atractivo de la poesía, sino porque Josefa se lo ha trabajado mucho y se merece nuestra atención y nuestro cariño, y que demos a su libro el valor que tiene. Luego también agradezco la presencia de la concejala de Igualdad, doña Carmela Peña, porque pasa lo mismo. No en todos los sitios las instituciones o las autoridades respaldan a la cultura como la cultura debiera ser respaldada. Entonces, su presencia aquí es un motivo de alegría para mí. Y vamos a hablar un poquito del libro de Josefa. A mí me gustaría que nos entendiéramos todos y que al final, pues todo lo que yo digo del libro, si hay alguna observación que quieren hacer, alguna cosa que quieren comentar, pues que se encuentren con absoluta libertad de hacerlo. Allá por los años 60, no sé si recuerdan, cuando la televisión todavía era en blanco y negro, había un programa que se titulaba El Séneca, no sé si los mayores lo recuerdan. En ella, el protagonista reflexionaba sobre distintos aspectos de la vida, pronunciando de vez en cuando aforismos o sentencias o refranes, remedando, en cierto modo, al célebre filósofo romano Séneca, preceptor y ministro de Nerón. Había también un personaje semejante al bufón de las cortes reales antiguas, que ironizaba sobre las reflexiones del filósofo, comentando burlonamente a cada paso: todo es poesía. No sé si recuerdan esta frase que decía él, queriendo decir sin duda que todas esas reflexiones eran puro cuento, palabras vacías, alejadas de la realidad, pura teoría ante el sentido práctico y objetivo que él entendía debían tener la condición humana. Esta frase, por tanto, era una frase un poco despectiva hacia este género literario de la poesía. Para esta forma de entender la poesía, tengo que decir dos cosas. Primero, que la poesía es el género literario más bello, más profundo y más difícil, aunque se trate de poesía popular, que encierra
condensada en pocas palabras, toda la sabiduría y belleza que no cabría en un gran volumen si se tratase de otro género literario. La segunda cosa que tengo que decir lo hago tomando las palabras de un gran escritor como es José Bergua, cuando dice: nadie ha hecho tanto por la humanidad como los poetas. De manera que las épocas de los grandes poetas coinciden con los más grandes momentos de la historia. Y como muestra, tenemos nuestro siglo de oro, que si geográficamente o políticamente decíamos que en España nunca se ponía el sol, porque España tenía territorios por todo el mundo, España estaba extendida por todo el mundo, también en la poesía dominaba el mundo entero la poesía española, por los grandes escritores y poetas que tenían. Por ello, la denominación del siglo de oro a esta época, a este siglo. La poesía no son palabras vacías al margen de la vida, sino todo lo contrario. La poesía nos pone junto al corazón de las cosas, para escuchar sus emociones, sus latidos más profundos, para sentir con ellas. La poesía no es una fuga de la realidad, sino una inmersión en lo más profundo de ella. Así es la poesía de Josefa en su libro Marcada, que hoy nos quiere dar a conocer. Josefa nació en Pedreguer, Alicante, en 1967. Siendo muy joven se trasladó a Valencia. Actualmente vive en Mislata. Josefa es poeta autodidacta y está en contacto con varios grupos poéticos donde da a conocer sus poemas y escucha a su vez la poesía de sus compañeros con un respeto admirable y un deseo enorme de aprender. El año 1996 recopila parte de sus poemas y publica su primer libro titulado El lenguaje del silencio, con tanto éxito que tuvo que reeditarlo un poco más tarde. El año 2000 ganó el segundo premio del concurso de poesía Luis Braille de la URCE de Valencia, con un poema titulado Secaron mis huesos. Ya decía yo que secaron mis huesos. Secaron mis besos. Mucho más bonito y mucho más poético. Gracias por la corrección, Josefa. En el año 2001 se fue otorgado el primer premio de declamación y el primer premio de poesía por la Asociación de Poetas Unidos de Valencia. El mismo año le fue concedido el tercer premio en el quinto concurso Luis Braille de poesía de la ONCE, también de la Comunidad Valenciana. Y en el 2003 de nuevo fue galardonada por Poetas Unidos, ahora con el segundo premio de declamación. En el 2010 fue galardonada con el premio El Poeta en su voz de Amigos de la Poesía. Y en el 2012 ha recibido también el primer premio en el concurso de poesía para mayores del Hogar del Mercado de Mislata. Colabora con las revistas de las fiestas populares de Pedreguer, en el libro Sentimientos del Ayuntamiento de Mislata, en Temps Solidari, del Servicio Voluntario de la Comunidad Valenciana, en Arcadis, de la Asociación para el Respeto de los Animales, y en la revista Amigos de la Poesía de la Agrupación Literaria del mismo nombre, Valencia. Hoy nos presenta su segundo libro de poemas bajo el título Marcada. No sé si por ahí libros para mostrar un poco la portada, si acaso. Lo veis ahí en Carmina, que tiene ahí, podéis ver la portada. Lo digo, ahí hay más libros. Lo digo porque me voy a referir a ella, a la portada. Porque un libro comienza por la portada. Y la portada es lo primero que nuestros ojos ven cuando se interesan por un libro. Entonces, la portada tiene muchísima importancia en lo que vamos a hacer después con respecto al libro.
La portada es como la fachada principal en una casa o la indumentaria en una persona. Es lo primero con que tropiezan nuestros ojos y debe tener relación con el contenido del libro. Y debe ser como la expresión plástica de todo lo que vamos a encontrar en su interior. La portada demarcada en tonos grises, donde en una habitación una mujer, Josefa, lee sentada en una silla. A sus pies un perrillo le acompaña. Es una escena llena de sencillez, sobriedad y naturalidad, donde se desenvuelve sin ninguna ostentación una mujer amante de la naturaleza y de los animales que ama el estudio y la cultura y vive rodeada de los seres más imprescindibles. A cualquiera de nosotros a lo mejor se nos hubiera ocurrido hacernos esa foto en nuestro sofá o en nuestro estudio, en nuestro despacho con la mesa allí. Es una portada sencilla y sobria, como sin duda es Josefa. El título es quizás lo más difícil del libro también, juntamente con la portada. Ha de ser breve e impactante. Es encerrar todo el libro en una palabra o en una frase muy breve. Marcada es un título muy acertado. Encierra en una sola palabra el impacto necesario para llamar nuestra atención y despertar nuestro interés. Josefa es una mujer marcada, señalada, diferente, elegida entre el resto de las mujeres, tocada por el dedo sutil de la belleza, de la poesía. Luego encontramos un prólogo que firma Jesús Clemente López, que nos da las claves necesarias para una lectura comprensiva de los poemas que integran el libro, haciendo una sucinta adaptación de los mismos. La poesía de Josefa es una poesía popular. Popular no quiere decir vulgar, ni mucho menos. Lo vulgar es desmañado, descuidado, carente de valores y de belleza. Popular quiere decir que es propio de la gente llana y sencilla, sin grandes complicaciones, que es fácilmente asimilable por el pueblo. En ese sentido, es popular la poesía de Josefa. Se trata de una poesía perfecta en su técnica. Cuando hace pareados, hay varios, son pareados perfectos, con su ritmo, métrica y rima perfecta. Lo mismo ocurre con las demás clases de estrofas que emplea, redondillas, cuartetos, etc. Pero en este libro da un paso más con respecto al anterior. Aquí aparece una poeta, poetisa, más madura, que se atreve con el soneto, que es quizá lo más difícil de la poesía, ofreciéndonos una serie de veces, si no he contado mal, de impecable facilidad. Y varios poemas de arte mayor, normalmente en endecasílabos. Más aún, en este libro encontramos poemas de rima libre, de poesía más actual, cuyo intento merece mi castigo elogio, pero además no desmerecen de los otros poemas endecasílabos, y aún me atrevería a decir que en algunos casos los superan. Me comentaba, perdón, gracias por la indicación, me comentaba Josefa, no sé si se me oye bien, me comentaba Josefa, estoy empezando a hacer poemas de rima libre. Y yo le he dicho, pues haces bien, porque los que tienes en el libro son poemas bastante que se despojan de la rima y parece que aquello queda más, no sé, más de otra manera. O sea, que tiene que recurrir a lo que es poesía para que el poema interese. Bueno, los temas de la poesía demarcada son de índole familiar por una parte, su madre, sus nietos, amigos, etc. También abundan los que tienen que ver con la naturaleza, el mar, las estrellas, las plantas, las flores, los animales, el paisaje y algunos acontecimientos o experiencias que le han impactado en algún sentido. En todos ellos aparece un tono
no muy cargado de melancolía, añoranza y desengaño. El olvido le duele porque olvidar, dice Josefa, es morir. Yo creo que tiene razón, es una frase muy acertada. También se advierte en sus poemas una cierta dosis de romanticismo, cosa que, sin exceso, es lógica, natural y hasta exigible en una poesía de la vida como es la de Josefa, que vive la belleza de las cosas gozando de ella, como afirma en otro de sus versos. El tono predominante en el libro que nos ocupa es de un agradecido optimismo ante la vida. La dicha de vivir es lo más grande, dice Josefa. Y continúa: doy gracias por gozar tanta belleza. Tanto optimismo le permite soñar incluso con la utopía de una paz definitiva y duradera. Pero por lo que más me alegro de haber leído este poemario de Josefa es por la mujer admirable que he encontrado en estos poemas. Una mujer fuerte, pero a la vez sensible ante la belleza y ante los acontecimientos y sentimientos tanto alegres como desgraciados de los demás. Una mujer positiva que, aunque tendría motivos quizá para lamentarse, abre sus ojos al exterior y va sembrando de flores las orillas del sendero. Una mujer optimista, sencilla, que no busca deslumbrar, sino ofrecer su visión de la vida y su alegría de vivir. Confieso que la mujer que aparece enmarcada me ha cautivado y espero que os cautive a vosotros también, porque es una mujer joven y atractiva. Una gran mujer. Enhorabuena, Josefa, y espero que todos disfruten con la lectura indicada. A continuación vamos a dar comienzo al recital y lo haremos en 3 partes. En cada una de ellas, en cada una de estas 3 partes, recitará primeramente Carmina Gadea, Gotas Saladas, después Conchita Bonel, Bello Renacer, después una servidora de ustedes, luego Paco de la Rosa, Palabras y por último Josefa. Así en este orden recitaremos la cámara. Espero que lo hagamos bien. Hasta ahora. La cámara se va a caer. Gotas saladas. Torrente de agua salada que arrastra millones de pedazos de vida. Su tibia corriente baña la tierra, que sedienta sobre sus gotas calientes y amargas. Son lágrimas que fluyen de heridas abiertas que sangran y duelen. Son mudos lamentos que salen del alma y que no escuchan a nadie. Mi llanto es el mismo de otros que lloran y lo ocultan fingiendo que es el aire o el sol que deslumbra. Las 12 han sonado y no hay esperanza de una mano amiga. Me siento muy sola en estos momentos y la algarabía de esta noche eterna me suena a tañido de campanas rotas. En mis labios secos se ha muerto la risa y gotas saladas resbalan en ellos como un río candente de lava. Olvidar estas cosas quisiera, mas están aquí dentro temblando, lo mismo que tiemblan en la rama las hojas. Yo les rogaría a ustedes que, si quieren y les apetece aplaudir, lo hagan cuando terminemos. Así no perdemos ritmo. Joder. La gente se mala. No. Que me echan.
título es Bello renacer. La tarde se deshizo en mil silencios a callar el clamor de aquellas horas. Delirio de un cantar que se derrama, gemido de una flor que triste llora. En medio de un crepúsculo grisáceo, el día se reclina entre las sombras y en mis ojos de luces apagadas retienen en su centro la memoria del verdor de la hierba de los campos, del volar de las lindas mariposas, de los días que se fueron luminosos, de noches estrelladas y de auroras. Y percibo en mi piel una caricia cuando escucho el susurro de las olas que se acercan besando las arenas y se alejan despacio, temblorosas. Y la tarde se mira en los luceros, sembrando mi vergel de caracolas, y el pincel invisible de mi mente, en el alma, se dibuja una amapola. Y se toma en alegre melodía el contacto y sonido de las cosas, venciendo la agonía y la tristeza, remontándose al vuelo de la luna. Los días se despiertan y se duermen con el mismo color y el mismo aroma, y la fuente me envía sus mensajes con eterna canción de aguas sonoras. Hay un rumor de brisas en mi frente, cadencias de sonatas armoniosas, y siento que renace la belleza al fundirme en el cáliz de una rosa. Esplendor de Andalucía en eterna primavera, donde no existen fronteras entre la noche y el día, en donde los olivares forman olas argentadas, con sus verdes enramadas bajo los rayos lunares. Una ráfaga de viento anunciaba la tormenta, tenía sabor a menta el embrujo de su aliento. Una dulce melodía sonaba dentro del alma, que iba robando la calma que en el corazón dormía. Un deseo turbador despertaba suspirando, y una lágrima temblando gritaba que era el amor. Y el silencio se deshizo en una lluvia de besos, quedando los labios presos bajo el poder de su hechizo. Sonó un canto a la belleza, y en abrazos se fundieron, y también se estremecieron las murallas de Baeza. Bien. El título es la palabra. Es famosa la expresión que de boca en boca salta y que al correr de los tiempos no lograron olvidarla. Dicen que una imagen vale más que 1000 palabras. No lo creas. Es incierto. Esta cita no es exacta. Alguien apuntó cabal desmintiendo esta bravata. No confíes en tus ojos. Ellos a veces te engañan. Pueden ver nardos y rosas encima de la almohada y que brillan 2 luceros que vienen a ser 2 lágrimas. La palabra es el principio y el final de una mirada, la que dicta la sentencia cuando cae la balanza, la que el secreto revela lo que los ojos ocultaban, la que expresa el sentimiento que nace dentro del alma. La palabra es canto, es música, es dolor y es esperanza, que nos lleva hasta el cielo y hunde las torres pasadas. Su poder es infinito, mueve el mundo y sus batallas, convence, arrastra, perdona, condena, agradece, aclama. 1000 matices la componen. Es azul, roja, dorada. Es suave, dulce y alegre, y a veces
criatura y amable. De toda la creación, dueños somos de esta hazaña, y de entre los seres vivos nos distingue esta gran dádiva. Es el don que la providencia cada día nos regala. Es un precioso tesoro. Usemos bien las palabras. El olvido. Olvidar es morirse en los recuerdos, es perderse en las sendas argentadas de sueños que aniquilan la memoria, mas nunca consiguieron enterrarla. El olvido pretende con su manto esconder la verdad de una palabra, ocultar el dolor cuando se quiere olvidar quién te dio la puñalada. Los suspiros se alejan por el aire, mas un beso se prende en nuestras almas, y el deseo promete amor eterno y olvida al despuntar la madrugada. Temblor de soledad, aroma y verso, mirando lejanas esperanzas que vagan por lunáticos caminos de las noches eternas, sosegadas, sin rumbo. Por las aguas del olvido navega una barquita solitaria, como novia del mar, como las olas que vienen a morir en una playa. El tiempo borrará todas sus huellas, mas siempre brillará su estela blanca, se irá junto a las sombras, en silencio, dejándonos sus rimas trasnochadas. Se aleja una paloma hacia las nubes con heridas que duelen en el alma. Los recuerdos no mueren, se amontonan. El olvido los cubre, no los mata. Sin palabras, ni un abrazo, ni un adiós, sin un beso, sin palabras, y se alejó entre la niebla, entre las brumas del alba. Le cegó el rayo de luna que reflejaba en las aguas y navegó mar adentro y perdió el rumbo y la playa. Y en la orilla sollozando quedó una paloma blanca que un día cayó en sus redes y le cortaron las alas. El mar guarda los secretos ocultos bajo su capa y el viento barre recuerdos que se pierden en la nada. ¿Dónde estará el marinero y su barca que se fue siguiendo el rastro de la luna nacarada? Cae la lluvia en el mar, sobre la arena las lágrimas, donde el amor y las rosas nunca se espera que nazcan. Allí sentada en la orilla frente al mar que ahora está en calma, la paloma